Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Portu Baía Tibar kontribui ba reseitas ekonomia Timor-Leste no kontribui maka'as ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hala'o vizita ba Portu Baía Tibar segunda ne'e. Horta dehan, tanba buat balun ne'ebé ASEAN ezije, dezenvolvimentu infraestrutura, agora Timor-Leste bele hateten boot liu mak Portu Tibar. Ita haree ba projetu ida ke boot nune'e, boot tebes, i ho atrazu ne'ebé mai hosi Covid. Covid impaktu ba buat barbarak iha mundu, tinan rua. Ne'e parabéns, uluk kedas ba sira hotu-hotu ne'ebé servisu kompañia de Bolloré i China Harbour, governu, ke konsege halo prontu ba projetu ne'e, ha'u mai partisipa iha inaugurasaun, akompaña, i ne'e kontribuisaun ida di'ak tebes ba Timor-Leste nia ekonomia. Nune'e mós Diretór Alfándega José Abílio hateten, husi movimentasaun portu ne'ebé daudaun ne'e la'o, alfándega mós konsege rekolla reseitas ba kofre Estadu. Husi Tibar, Emerenciana Pinto, STL News.